Napmai, habai Akashvani Kohima. Hat ali nap, hebak shat kabü nga taisi, shanap janai phum kapchan shaang chongpang nyuba. Shachang thu Mola Ong Homai tanan. Shongai shungnyu shamuk. Prime Minister Narendra Modi Vibrant Gujarat Global Summit, Gandhinagar lagai aptake. Final electoral roll, Nagaland homai tau tampa hada ngai kahan chung idike. Hada, Minister Jacob Zhimomi, Naga jat pauga, chamka socially, politically, hada economically, tai tai han nang idike. Lekpa shachang thu, Prime Minister Narendra Modi iblai, India kamuk, Vishwamitra kai, longai taiba kamuk pauge, nying okpa idike. Anpabu Vibrant Gujarat Global Summit, Mahatma Mandir, Gandhinagar lagai apblai, Modi iblai, chennai India kamuk, sustainable industries, infrastructure, new age skill, green and clean, habakai tai taiba homai, India kamuk top three economies, karok nyu ka chongkahan monglampa idike. Nado i, Vibrant Gujarat Global Summit, yapo homai, UAE hada Africa kamuk ma maiba shandaiba nyuhan idike. Final electoral roll, Nagaland ai punglen huk, 2022 ka, tau tampa hada ngai kahan chung idike. Haba electoral roll, Electoral Registration Officer homai, district paushing tampai hada, Tapi Assembly Constituency shing, lubui tau keng kahan. Chief Electoral Officer i, data sto ngai belai, Nagaland ai electoral paushep, 8,08,87,000 nyuba idike. Chief Electoral Officer i shayan belai, final officers rolls to nyingha huba nyujuma, www.ceonagaland.gov.in website ai thumtu shai idike. Minister for PHED and Cooperation, Jacob Zhimomi, Naga jat pauga chamka socially, politically, hada economically, tai tai han nang idike. Nyicham Phonlem Mo, Sichum Ground Tuensang ai gangthum koba yanpa, Zhimomi haba kapchan ka om dike, hada babai sha e balai, Naga am pre-statehood she ka longi mongcham shi nyuham bai shijo, shaang chennai kamukai, moitoi hada kadok ka shanshi, teba loba e da, longi mong katung ba e dike. Hada, Minister i, lailam kihi kon ka, mong shuai tai han phainau theu ka nang thung dike. JKM Infra Works Guwahati Assam, yong phawai tau tekai tai han, two lane lam tha, TEF Phopsham Kubu, Isamyung National Highway 61, Mokokchung District phangga. Deputy Commissioner Mokokchung, Tewese Phojoi iblai, yong phokai tau tekahan shini, chambaji om kubu, shatbaji thashi shai, habakai tau tekai tai kahan. Akashvani kubu nado i shachang de shom nyuba. Haba shachang de News on Air app hada YouTube channel AIR News Kohima ko pang okon. Former President Ram Nath Kovind i ibalai, shachang de nileki hada shasham shompa hada pau kubu yanghan nang idike. Cha technology somai shayan de kamuki numongpa hada nileki shachang de shompo homai noknyu mangdukpa idike. Nado i former President ni ibalai, journalist thelai shongnyu, hangkugi a shachang the lekai yanhan, nanglak the ka shai idike. Viksit Bharat Sankalp Yatra Tizit Subdivision Mon District ai kapchan ya dike. VBSY haba scheme homai nanglak the pau ka awareness nyinghu han hada welfare scheme the pagi haba shaupa ya han idike. Rajya Sabha MP Phangnon Konyak o haba kapchan yatra ka om dike. Halai yatra ka shanji scheme the haba kai nike. TB screening, Ayushman card registration, Aadhaar updating hada financial literacy camp the PM Mudra hada PM SVANidhi scheme the haba kai nyuba idike. World Hindi Nyi shai kamukai haba kapchan ya dike. Halai Hindi sha kamuk pagai, no tai tai han shung thung tiki. 2006 gangbung ka, shongpo World Hindi Conference Nagpur ai ya tiki. Haba kapchan ya palai, shung 25, karuk nyu pagai Hindi shatlam ta hu han hada, no tai han shingai shi ya pa kapchan nyake. Ponglen an, haba ya World Hindi Day shai ya pa nyake. Sha chang tha to an shi ka, shung 2019 ai ikahan. Prime Minister Narendra Modi Vibrant Gujarat Global Summit Gandhinagar ai lagai ap tiki. Final electoral roll, Nagaland homai tau tamba hada ngai ban chongkahan. Hada, Minister Jacob Zhimomi, Naga chat pau ka socially, politically, hada economically, tai tai han nang e tiki. Sha chang tha tan de na do i nya hinau manchai homai, kushulok pa tan han.